ono mose la ona. Le fionga ale atua. Tu mau ai le fionga ale atua. Maoni ai i le fionga ale atua. O le anga nua whawhau ele la lolangi o sistema i aso nei. O le anga nua te i le atua. O le anga nua o le whaangumu ina o le fionga le atua. O le anga nuu lea o lo whaonga ina e sistema whamalo tangata e te i le atua. Whaonga ina fo e sistema whale tapua inga e te i le tūtasi o Yesu ma le whaakewisiano o le tuspa ia, whai mai sao le rei. Abe se popo mo Yesu. E le lava le popo mo Yesu. Popo ia umana popo wala lei mai o mata. O te amene inisio whamalosi e au whainga luenga mātutuo tala lelei o lo o whaleo mai nei. Wa oile teimi o te tau wai o na tutu wa ele au keusiano o le tuspaia. Whai mai amene. Wol te mi utau na tutue ai le mea tau o le tamana te iloa o ia o le tamā keusiano mo le fionga a le atua. E leo le mala au o le tatou tutua e whainia tatou solo te te e whatupu eini whainga sa wā. Ai o le tatou tutua e whaleo. Tatou tutua e whaleo le leo whaperofeta o le kalesia. Tu sape i tangi ai. Ma ino si ai. Tatou tutua e tau tatala. Tutua e whaleo. Tutua e fola le fionga moni a le atua. Whai mai amene. Ono anga sala o lo ta ua e malaki. I le nuo Israelu i lona teimi. Mua wale aise lofa i le atua. Lua wale avaina le suafa o leli. Tolu ua solia le whengainga a leri. Wha, ua fisilingia le whamasinonga tonu le atua. Lima, ua whaoa mea le atua. Ono, ua tau whalea o ngā ina au o nanga i le ngā luenga a leri. Now, whai mai malaki. Ua whai umae Israelu ilona teimi anga salaya. Ona ua le manatua le tulafono a Mose. Ua la puai le tulafono a Mose. Wao ese ma le tulafono. Ua le tausisia le tulafono. Ua le whamanatu ina le tulafono. Ua le whaleo ina. Ua le tuua le fionga le atu e pule. Ua le aini fofonga. Le aini lima. Le aini vae. Le aini to le fionga tūtasi. I tangata o le atua. Na tautala iai malaki. Praise the Lord. Feeling o tautai whapitoa a wā whaiva mamana. A ua tu vale whau o malo le nofo ari. Makai. Ua te tala le awei o le sai mai le langi. Ua whātū le toto ouli o le fofonga. Aisea. Ua le mama i oa ta tāwhea suai le mama i taloa. A ua ngoto unga le sāna mamanu pa ia. A wale tupu fia o le atua 𝚟𝚒𝚙𝚢𝚑. Wa avea le tō whātau tai e whili ei le la wholau o le sā. O le lau o live o le talalelei. Wa le pule tausi pule. A ua pule fia pule. Wa la foa i le malelenga mai le nofoa. E a la ai i le langi a e vai loloa i le lolangi a toa. A e sita le mamalu. Ua titi le tau wha ole ma le soli alofi o le mamalu o le atua whai mai amene. A ele malama ia wha pungo buanga ana whiremu. Ua fuli a e wao mala a e whawhao wao manu. Ua lalango ma te tele o paenga o le maitaisau o le tangata e so loa ma whata mai ai ainga e ka lesia ma la whanga. Wa mo mie te ma keusiano uma. Fai taulanga uma. O
ona lolongo i le manu paenga manatua le fionga a le atua suena ufi le sao feula foa longo ta pisa o faleonga fai se leo le siu manga o lo fasino manga lea oe le tangata whanau fawina i le anganga toe sasale fafao toe susui upenga o le loloto ai sio tatai mai la wia o le upumoni e le toe tau filia i ni tai sou tau tai o taua na fili o e le atua foa ai le fola le fala o na ngaluenga mamana o le ala leo lo se ei le fala paia o le faaolatanga fai mai amen Kerisiano ua malosi le taua faaleanganga matai Samoa matai sa Makau faaolainga ua malosi le taua faaleanganga manatua le fionga a le atua fapefea ona faalia le tatou tu mau i le fionga le atua ono vaenga tu faafeagai ma gasala na faia i Israelu i le taimi o Malaki. Let's pray. Lo matou atua te talo ia te oe le nei tae aoe le nganga pa ia oe suena le matalalanga faule lo finangalo i o matou loto o le whalongo le tino keriso so se tasi e tufa ma whaasoa tu e le nei sa vali mai se fo i la matou fale le li nga lua mai o lo nganga i a matou langona lo si fofonga au tala lo upu e ta pena ai lo fale tuina ai se loto ta mai o tangata se moe mana tunatu ina ia langona e tangata lo fina ngalo sa o loto ai o matou ola e au le talo le tua whamanuia fa longo lo loto i fale ma le tino keriso i lo fionga le nei tae au mai le valeo le mea whainga luenga i le ata mai o oe le atua le suafo Iesu tatou amen e vadas e whaleo te lesa o pati e mai ala le lei mai o le tatou atunu o le atunu o upu o le e o whetalainga le tatou atunu whanau mai ale sa moa whawhau i upu lu ngā la loa teo i upu avatu au mai o le whetausi ai whai i upu Aleluia. O le malo le atua, o le malo le upu. Tu tupu e o tatou o langa, fau le upu. Lunga la lo, teu le upu. Avatu au mai o so se me fai le upu. Praise the Lord. Ai nga lue mai foi la le ali o le rangi. E fai le upu. Ale ta ole teimi o lo tatou iai ni whanau o le atua. Whai longa o le tatou wola i le merea, upo o le atua i teimi o lo tatou iai, ia e alofa i le li lo atua, ma uma whawhola le aso lenke iai le lau koe luaku. Nei le ma whai e se la aunga e tasi ona. Au mai lunga le o le fionga le atua. Tama Samoa ia e alofa i le li lo atua teimi o lo tatou iai matai ia e alofa i le li lo atua wai le anga e le alofa i le li lo atua e whamanatu e upu le atua ese o nafi tino keriso ua tele perfetanga ua whaia e i lātou, o e o taua i lātou o perfecta i nei teimi e whātatau i aso muli. O le whawhita uli o le tele o ia perfectanga. E whete nai ma perfectanga al tuspa ia.
there are so many prophecies spoken by those who call themselves as prophets of the time about the end times. My problem with most of these prophecies is the fact that they contradict Bible prophecies. O pelofetanga tus pa ia. Mawa onga waso muli muli. Le mea mo mia ona nofo le leo tatou loto, tatou fale maretino keriso. Pelofetanga ia mo teimi e tatou te. This is one of Bible prophecy about the times that we live in. Tatou faitau fafia, wai falongo fafia ai toi falongo iai mole la ungo le nei faiatu. Sue uma tus pa ia timo Toelupe. Mata upe tolu. La tatou faitau le fai mua le fai upe lima. Mata umo e tus pa ia sua le tus pa ia. Pero fetanga ia tus pa ia o mea tu tupu yo tatou teimi e tatou te iai. Whai mai amene pe o iai. Tatou whitau whatasi. Ai loa e oe le nei mea. Ona aso e ngata ai e o mai ai aso whai ngata. A wai a vea ta ngata mai alo lofa i la tau ia i la tau. O e mana nao i tupe. O e loto vi. O e whamaualunga, o e upuleanga, o e le whalongo i matua, o e le whawhitai, o e amioleanga, o e le loto ainga, o e le mawhaleleia, o e whatua upua, o e le taofi manao le tino, o e whasaua, o e ino i le amiolelei, o e whalata, o e so ona whai, o e u whawheteina, o e ua tele le manao i mea whawhia fia, ai le aise manao i le atua, o e ua peisea i ua toanga i lotu, a o le mana ua i le mea, ua lato te ena. Au, te mera toi wawa i ele mta upule na, ona o le maua o le mea lae mo moli mai le fionga le atua. Sui ai le upu manao, aua, whai upe lua, e a vea o aso nei, tau te iai, aso muli muli, e a vea i tangata mai e alo lofa i la tau ia i la tau lava, o e alo lofa i tupe, o e sililo la tau alo lofa i mea whawhia fia o le olam, na i lo le alo lofa i le atua, o le whapeltandia le na. This is Bible prophecy for the end times. 2 Timothy 3 verse 1 to 5. But realize this, that in the last days, difficult times will come. Difficult times will come. O aso nei e o mai aso whaingata lia, e le whaingata lia o rangi, ai whaingata lia tangata o le atua. E whaingata i a tātou, e whaingata i le whinaunga, e whaingata i le ngā luenga ma le whaiva o le upu o le atua. Why is it whaingata? For men will become lovers of self, lovers of money, boastful, arrogant, revilers, disobedient to parents, ungrateful, unholy, unloving, irreconcilable, malicious gossips, without self-control, brutal, haters of good, reckless, conceited, lovers of pleasure rather than lovers of God, holding to a form of godliness, although they have denied its power. Now, this is Bible prophecy, the body of Christ. O perfetanga iar kuspaia. Lala lo fai atu ai o le tero le mau perfetanga o fai tangata I teimi o le tau te iai. E fete na iai matala ia.
All I understand, Tino Keriso, we go by the biblical prophecies. Forget about new prophecies that are proclaimed today by self-appointed prophets. This Bible prophecy is happening right in front of our eyes. We are witnessing the partial fulfillment of this prophecy, not its fullness, partial fulfillment. O le tau te wawai e whatinongo perfetanga ia, na se vaenga. Ai aroa ngai mailo na whatatele ina o le atoa o le whataunu wina o perfetanga ia. O lea, walo lofo tangata ia te ilatou. O tangata lolotu tangata ia tau tala ia. Tusi lea. Tangata o e o i le lotu. O e tapua i le atua. Ma whaina tau tala ia tātou keu siano whaalaina. But at the end of days, people will become lovers of themselves. Lovers of money. Lovers of every worldly pursuits. If I ate tangata mamea, leu tātou wa iai. Pe a whai mataratala o tātou mata. Pe a whai iei o tātou talinga. Hallelujah. Question. Fa pe whena tupu le mele. Mai le ngā solonga masani o le soifuanga. You're looking at this culture. Lofa mai tala just pa ia. Fa pe whena tupu le mele. Yo tātou waso mulumuri. Tari fo e just pa ia le mele. Ma le lapa tai e tātou o just pa ia le mele. Ina ia awane tupu ia tātou lau kerusiano le mele. Ma ia tātou i loa i foi tangata. O lea o palasi le pangatia lea, langa o le unga prefitanga lea, o le fai mai o tala tuspa ia, avoid these people. Ia tātou alo ese mai, ma le si o mianga o tangata i. Now, sua lau tuspa ia, Ioane mo muam tau pue lua. Foi po suma lima suma le ono. Sila ia fa sa mo le lo fai tau mo wa tu fa palangi ona la tu fai tau tu ai fa sa mo li liu sa o ma ia fa pertani le na. Pa mai le tala Ioane. Do not love the world. Nor the things in the world. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. For all that is in the world, the lust of the flesh, and the lust of the eyes, and the boastful pride of life, is not from the Father, but is from the world. The world is passing away, and also its lusts, but the one who does the will of God lives forever. That's from the New American Standard Bible. A whai ei se whalili unga tu sa sao mai le whaperta ni alena. Le whai inga wingo. Le whapea mai leo Ioane, tātou whale. Aua, tau te alo lofa i le lalolangi. Po o mea o iai le lalolangi. Pe a whai e lofa se tasi i le lalolangi. E leo ia te ia le alofa o tama. Awe se popo mo Yesu. Praise the Lord. Is everyone okay? Okay, kako? Praise the Lord. Baba ai mai atia. A o ele fi falong baba ai mai o foringa mana ia ni tau. Awa te mo ini e te le lango nei le mele o te whai atu. Sila mai au fofonga. Ina ia e lo le mele o te whai atu ai. Mua loa.
Aua tau te alolofa I le lalolangi. Po o mea o iai le lalolangi. Pe a whai alofa se tasi le lalolangi. E le o ia te ia le alofa o tama. Aua o mea umalama o I le lalolangi o le tu ina nau o le tino, ma le tu ina nau o mata, ma le whalia lia o le nei o langa, e le mai le tama ia, ai mai le lalolangi. Tama. Tama o ainga, tama kerisiano, tane, matai Samoa. A whai o ai o le tangata o le atua, this is the word. Aua e te alofa I le lalolangi. Ma mea o I le lalolangi. A e alofa le lalolangi. E te sau le lotu e le ese alofa o I le atua. Strong words. Na ua whaiwhawhia I tatou tala I runga o le mea nea. O le tala lava mose I le nu, mangakua. Aia, a wanga o kwa I o le manatua. O le lalolangi I whaonga ina tuspa ia I, e leo whata taua le lalolangi le tino I la au ma mea umana whai ele whoanga e lea tua. E leo whata taua foi le whata tauina foi le upu lalolangi le I le lalolangi o tangata ola, wa lofa mai le tua I le lalolangi. No. E leo whaonga ina foi le upu lalolangi le mai, sesi lama mea e. Pei ona whaonga ina I ngana whapeo tania, the world of sports, the world of the world of economy, the world of business. Na. Ai olo whaonga ina le upu lea. Ia se I whailala o tala pesao. Ua whai so ai le mankua. Se I whesina au kafa. Lea le mea le whatau tonu I ai le lorangi lea. Se I whai. O lea. Lea le mea le whatau lorangi. O lea. Ia whai mai umale ia tau. Sa oa o e te. E ngalo. O le lalorangi leo whaonga whatataua nga I sistema telo teimia lea ai ai. Au sistema o lo nga lue ina e te ma whasanga tau I le tua malona finangalo. The world here is not referring to the physical world that God created. No. It is not refers to the world of humanity. But the world here is referred to the invisible system that operates against the will of God. Yeah. Hallelujah. Le sistema lalena, falongo mai le tato fale, tino ke wis. E uila ina leva ai e mata o tangata. Lango galu enga ia le firi. Ai faunga ina sistema ia tangata. E faunga ina sistema ia tama. E faunga ina sistema ia matai o no. E faunga ina sistema ia puleanga o malo. E faunga foi il sistema le puleanga faltapuinga. This anti-unseen system that goes against God use people, use fathers, husbands, men with titles, governments, religion, culture. Faonga uma le lalolangi le mele le fata we lalolangi fa mai yone awa tu tia lo fa le lalolangi there. Don't love. Hallelujah. Now, why mai le fa na wole tua? Tu si le lalole de fa wingana le la fa ya tua le fa le lalolangi. What is worldliness? Fai mai Yesu, falongo le maule la fai fuka fai ko lo definition. Ole alofa mai acha.
e tausi e ia o polo inga. Seisi wha punga wha malitala Yesu, o le alofa mai a tau, ma le whaia o lo whina ngalo, e ofa kasi mei. Okay. Loving God and a desire to do God's will goes together. Okay. Yeah, follow me later. O le fale la lo langila. E ui e tala noa I fatino. Ai o lona wha mafa o le attitude o le loto. Koe whalongo, kusi lei laro le mea. O le fale la lo langi. E ui e tau tala I fatino. A o lona wha mafa tele o le attitude o le loto. Praise the Lord. Isaiah, a wafoi o le fale lalolang, o le mata upu e fata tau I le loto. Worldliness, though it talks about actions, but its real or its full emphasis is on the attitude of the heart. Why? Because worldliness is an issue of the heart. O le fale lau langi, o le mata upu, e le loto. O saru o whai mo whasa mobo unga ko okulanga o ke mga o ai la uwha ngau le whalongolongo bai whaf, ma tangata I e le ilo whasa mo, ya mo mele mele tanoa. Hallelujah. Ya, whalongo mai la ia se o toi whai atua tala lea. Lona winga, a whai o whai mai Yesu. O le alofa iatia, na te whai alo whinangalo. Lela, so se mea lava na te avaesea, lou fia I le alofa o lea tu. Ma lou nau e whai lo na whinangalo. O le whale lalo langi le melanga. Lau koe luak. O le winga la le o le whale lalo langi. This is some of our definitions of worldliness. Anything that takes away the enjoyment of the love of God and your desire to do His will, that's worldliness. Okay, Fisilia kulas folele ya ke okola okolowo. I'm coming next Friday to you. Praise the Lord. So se mea lava. Na te whaoa lou fia I le alofa o le atua, ma lou nau e whai le whina ngalo o le atua, o le whaale lalolangi le meranga. Le ala le na leino o whai atu le teimire amatanga. E ma whai lama la ona e le alu ino whoanga lai whasain. E ma whai foi ona e le whaia se whatinonga, lai whasain. Ai ma whai lama ona e whaale lalolang. Pe a whai ua le ai so fia I le alofa o le atu. Le ai ma so nau e whai lona whinangalo. Because it's an issue of the heart. O le mata au po le loto. E ma whai lana e sau le loto. Ma e nofo I te tonu o le tātou loto. Ai le eise oli o ia te oe le alofa o le atua. E le winga ia te oe le alofa o le atua. Au su se pese I le alofa o le atua. E le eiso na pa I mai ia te oe.
E te nofo la le tātou lotu. E ma whai ua uma na whaolaina loanga. Ai whaolaina ai whale larolangi. Se karakala mai lo lima pa whai ua ngokol le whai upure la o whakere kere ngese a i le mele inga ia ngofo le mele. Anga leta tau te tala noa pefa pefena tupu le perfetanga lea. Le mea na fo sia le atua. Le mea tupu tai au. Le nganga o perfetanga na whailo mai le mea tupu tai au. Ai mai. Aoi na tupu le ato atoa. E lese mea na fitoa tupu ali taimina. It gradually na whai malie mai lama le mea. E whaolaina e whale laulangi. E te otila. Ma e alu le langi. E pio le tangata na sao mai lasi. La o koe kalkalanga o kakolau. Wo whea tūle tala le whaala mai e o mata. Praise the Lord. Awesi popo Yesu. Hallelujah. Pai mai laia. Te tau file mai lau tala. So whatever e mawhaia e le mea lele ona ama e sea lau fia i lea lofa o lea tu ma lau nau e whailo ona fina ngala e mawhaia e le mea lele na whai le mea lele lalena. That's worldliness. E mawhai ona whaamtaraina jus pa ia ua whale lalo langi i le mea nga wai langa au leo wa tau fia lo wa lofa i le atua. Ma lo nau e whai le fina ngalo o le atua. Lala leo le malosi o le tala jusma ia. Don't love the world. Tama sa moa. Tama o tatou whale. Tama matai. Praise the Lord. Hallelujah. Oh, o se kire mea. Ya. Tolu me whainga luenga o whao ngai laurangi. Mai lei ai o e keusiano. The world, this worldly system uses 3 devices to trap you. Tolu me whainga luenga i e whao ngā laurangi le mai lei ai o e kerusiano. To e wha manatu whai mai le perfetanga al tuspa ia. I don't care po a perfetanga o whai e tangata. Whai mai le perfetanga al tuspa ia. O aso i tauche. E o mai ai aso whai ngata moai. Whai ngata mo ka ua. The world will continue to enjoy what they are doing. E wha solo ai na lalolangi a tili mea le lalolangi. E wha solo ai na matua fia lamare lalolangi a lato me whai. Pamantala tus pai e wha solo ai na le toe mama le lalolangi a lato mea le whai. E wha solo ai na le toe mama e whai wha niani le angasala. So le whai ngatale le wha tatau e o. O le whai ngatale wha tatau i a tatou ma le tatu savalinga. It's gonna be hard to speak the word. Whaingata. Ai mole la mea ina la te usiano. Langa inga lue mai lea li o le rorangi lea o le mai le inga oe. Le mai le inga oe le atali mana fina o le tua. O le mai le inga oe whangu ngu oe. Le mai le inga mai whangu ngu tātou. A rea ona whaile o le telo tātou. Ma so o lei loa. E te whainga luenga e lei loa. E tangata oe o tangata whaolaina. Te sau whai ngare nua e lei loa e ngu o se makai whaola inga. E suai. Ta ol tatu whalongo. Akama. Ia sei whai akse kala le kau. Whao Sofia mai eilo whalongo. Kau pea.
E le ai se me alo fasili e te whaia. Molo to lua malau whanau. Nei lolo wa lofa i retua. Okay? There's no great gift that you can give to your wife and your children, men, fathers, than your love for God. Why is that? Praise the Lord. Ole me whainga luenga mua mua, ole me whainga luenga ole tino. Ke usiano. Me whainga luenga ole tuina na ole tino. Ya, tino ke riso. Ya, nei whapea mai se si e. E rei ula whapea na ale, si tangata ole atua. Read the full counsel of the word. Praise the Lord. Me whainga luenga ole tino, tama. Tuina na ole tino. Le lalo langi lea. Ai whaunga le langi, le metotia lea. Le me whainga luenga lea. E mai lei ai kako kama, mai lei ai kako kinga, maranga duinga ai kako leo karawau, mai lei ai le kalesia. Na lea, ia utato wa ia upu fuia na fola atu lea matanga. Upu wha muanga ngana o whaiva o matai. The church is slowly becoming more like the world. Te leo whai atu i, leo ao. Leo te whai atu le lapta inga al tala al tuspaia. Mai, o tato manaonga na o mai ele atua. Tuina na ole tino. Ole ai, ole inu, ole moe, feusua inga, tarara, manaonga mai le atua. Praise the Lord. Ai a ina ngai yoi ele tino lea. Le tino leo te whai atuai o le nā turanga sala. Tuina nau o le tino. E leo whakakau o le kingo, i le kingo a ango lea, kingo maangai a lea, le ai. O lo whatatau le nā turanga sala o le tangata, nai a oem, le ia tiau tato uma leo whaoleina. Le nā tura o tangata, lai o lai tangata i lei whanau whawina i le anganga. Okay? That's the flesh. O lo ka goe kuspaya, the sinful nature of man. Tatou manaonga ia, mai le atua, mo tatou, ai, igu, moe, feusua inga, fia, celebration. O manaonga ia, mai le atua tau te ola ai. Ai a olo ina pūlea ele nā turanga sala manaonga ia. O nga sala lole ole ai pe a whai nā pūlea ele nā turanga, wai ola inga, ola ai. E pūlea i ele ngā turanga sala le inu pūlea o ngā. E pūlea i ele ngā turanga sala le moe pa ye. E pūlea i ele ngā turanga sala le feusua i ngā uma e walu whasola koa peisi kai whau. O le ini tua oi. Na whalo mani whana wale atua. This is a device. Olo fa penao na ngalue ina mai ai ele ki a ele langi de media e mai lei atuai o ele ke usiano ma ave se so se taimi ala pule ai tatou ele naturanga salale e ava se ai lo fia i le lo fole atu ava se ai lo na we fai fina ngalo le tua e uia o el tangata ma o le akali ma na finga o le ku e ke ngo fale ai ke le fia le me fia ko lo ka mai ke e te no fale ai te fina o vale ai fai the flesh is reigning. Praise the Lord. Le fa mai o tala tuspaia e makau kia le kaualea. But tau tia le taualea tatou. The battle between the flesh and the spirit is quite a battle. Ele se tau a fai o fie.
Ole mafuanga le whanau o le tua le tino keriso. That's why when we are living under the control of our sinful flesh nature, there's no will of God done in the house. The love for God is not there. Why? Because the lust of the flesh removes it. Ngai avai sea elena tura wale tuina nau o le tino. Avai se popo mo Yesu. Hallelujah. Yeah. Well, I'm tell you the mele o kalmo so foi. Let's move on like umila long. Kako se mai ile tuina lawa mata. Praise the Lord. Ole se senga la ole tuina na ule tino. Ma le tuina na o mata. Langa ole tuina na o mata e mafai ona whanga e tia ina e mea mangaia. E mawhai ona whanga e tia ina le mata ko fia o ngaru. E mawhai na wha mata ko fia ina e wha fia fianga. E reini meo se ai. Ai whalongo mai i le winga le o wha makaraku o le amakanga. So se mela mana te veselo o lofa i le atu. Malo fia fia failo na fina ngalo. Wa fare la lolangi le meranga, that's world. According to context. Wa mai le ia le tele o kerusiano i le vai. Le tuina na o mata. Le anga o mata o le fai tutoa le i le loko. Eyes is a gate to the heart. And am I? Praise the Lord. E mawhaila na to sina o mata i se mea e leo se anga salale mele. There's nothing wrong with it. But if it takes away your love, your enjoyment of the love of God, wa ama ese ailo no foi lumo le tua e te tatau. Wa whao ailo teimi ma le tua. Wa e whaasanga iai le melea le aise ta talo ma se teimi ma le atua mai le songa fua e tau leisi a songa fua. Now that is a trap used by this worldly system. Ua tō sina nei lau wa ai i le kama. Ma whaoa u mai lama o teimi i le atua no puea a wawa e whaasanga i le kere fongi e wa ai e o mata i le mele. Teimi o lei moe, teimi o le alae, ua whao ai le mele. O le matango fie o mele ma ai. Whai mai o ane, don't love the world. Te o whai a kua si kala whakaikai ele. Kus whai a. Le o sua e fitu. O lo i eile tala ele. Umma o na whato i lalo i o Yeriko. Ai ao lei whato i lalo i Yeriko. Whai mai leo le tala lea tua. I o sua. Whai le rue sa se sina avese mea tasi o le vete. Mai o tau le vete o le whato i lalonga i Yeriko. Sa, o kopano mei. Na whalongo i ka malo e ngoi a akana. Ai re ustai e. Mai le kero lea i o sua fitu. O fisili ma sua akana. Lale me wai fai. O fai a inga le au kaua i sala elu anga wau. Iei le mele o fai. Fai kaule i o sua ngai fiku. Fai mai leo akana. Na ova ai atu i le ofu tala lo se nalo ai matua tele. Na ova ai atu le se kelio a rio e tele. Na ova ai atu i paunau auro e lima salau mo na tupu.
Na o wa ai atu iai, ona o manao ai lea. O lea le mena tupu iai, na au mai ai lea ngasala ia akan. Ai au mai ai le whato i la longa o le au taua Israelu, isi ka mai nguu au ai. Ona fai mai leo Ioane le whenga fau. Aua. Ne e lofa i leo rangi. Ngai whao ngā mai leo rangi ati. Oe ana mea whai ngā ruenga i lea. A leo le tuina nau le tino. O le tuina nau mata. Mai le ia oe. Le aise fia i lea lofa o lea tua. Le aise nau e whai le fina ngalo o lea tua. Ngugu. Lust of the eye. Le mea foi lea, la ia na tusi le tusi pa ia mea. Ua vai atu le fafine. Fafinge. E leo ka maloa, fafinge. Come on, come on, preach it. Come on, Ua vai atu le fafine. Ua mana ia. Ile ai. E mau ai le potu. Ona au mai leo le anga sala o lana vai. Ia leo kako whapenge u mai le vai. A ke ofo e le la ngona le o onga. Ke sa ore kala Yesu a fo yaku le pese fa mo o ke le kangi mai a fa ku fo le pese malia ke le usu mai. A nga si aka va pe. It's a chance. Anytime you change the way you look at the person that sit beside you. Wa mai le ia o le rangi le tuina na o mata, someone else takes your behold. Amen. Ave se popo mo Yesu. Ya. Wala nga. Lalo tala suspaya, fa fefena nga yoi mai le langi. Me fei lafi. Fa fefena fa tosina mai yoi le langi u penga te fai langi. Me fei lafi. Amen. Me fei nga lona tolu. O le wharia lia le oranga. The pride of life. That's why John said, don't love the world. Don't be trapped. Aue te fia. Lofa e oranga. Mai le ia oi. Au lewa levan. Tu whawhia ngai mele mele. Ma le tala laifa mai el tu spaya. Ia so e tatou te iai. Li liu a to ai le melea. Olea, wa malo le lalolangi tangata. Wa le aise alofa i le atua. But now people love themselves. The world. Oi le tuina nau mar wharia lia le oranga. Wa vai mal tatou whale. I love you. Praise the Lord. Mela te fia il kako fale. Ke fia il kako fale. Tau tiola elengi milionaire kako fale. E tau tiola fia il atua. Tau tiola fia il atua. Ola faftai il atua I mena o eu lima. Faftai le tatu fale o ma tatu pesa fia ia Yesu. O to tele te ngata o ina le lei o lamu fale pui o lea. O le fali a lia o le o langa. O le langona foi le iai tato. Le naturo le tangata. We want to impress people with what we have.
O tātou mana nā o e whanga e tia ina mata o tangata i le tātou solo whanua e ono na mai. Nā o aua o tia tia e se solo whanua e ono mai. We all have that. We all. Ang tātou tangata ola. Okay? Lalo fet, elele anga lo tātou wala tiae. Elele anga. Aya whaia tau le whātau le tā male. E se fulu mau kupkau sanga o kau kongi kongi. What's up? What? Eh, pera kau se ka male lua kau sanga e whai. Now, leo te leo whai atu nei ele anga mole no lofo le lalo ma plan le mea. I'm not talking about that. Tato no lofo plan. Ya, mele I, mele seki kamanga. Al trying a me foi le leo a whai ale manao. Ai le nga fatia. Then that's a problem. Praise the Lord. Tau te no foma, tau te mana nao I fale mana ia. Ai a fai tau te mana nao I fale mana ia ina ia whaofo tangata le mana ia o tātou fale ia le orang. That's pride of life. Hello. A fai o leo e fai ngā ruenga nei. A wai manao e se ni au se mai muri umi. E lei se e ai a se ki sia ken kiki o kako fale. Fale lia leo langa. O mau mai. E le anga le fai o meia. A o le. Mele tuleia. You want to be impressive. Mga yerka ko fale. Mga yerka ko susayeke. Praise the Lord. Ay waku wa le faleo, ngo faleo ma ai mai urkok sama. Hallelujah. No falongo mai Amerika. O Saul perfeta Amerika Afrika I Samoa. Te lei Lopes e tala sao le tala lena mai le ai o matango suea pe ia se akol me. O tau no mai mala mala le fatale tangata mai ifo ia tangata le Saul perfeta. O fafo I perfeta ia tino ke riso le stau faleanga just stating facts. Ta vale fei la fi. O isi o mua ma leo lu ma esko. Wali li fa uma ya fa penga a fai foi e kau foi o fai foi. O le fai foi. Fai lo kua oi. Au Yesu ngas ke mai asing. Fea fioa I la mai le alua se fale longo la farso sei o ma la usat coilo ma la fonga fale fei la fiola to le alua ya Yesu na alua I le fale o le aiga sa ma kauna ko lua kenge ma la ko hage ko kas. And many people of God are trapped. O fale pui ai sanga to le tua. Fala ina o fale pui o se. Well, la mea fale lio le orang.
compelling. Anything that takes our enjoyment of the love of God and our desire to do His will, that's worldliness. Fau tatou whare manaia. Ai ka vale lelei kau ke wheu ai ai. Ai o le whai ai lo ma fau sili aku lau pusi uma lava isi ai. Praise the Lord. Hallelujah. Okay, tama. Ya. Tama lelei. Tama lelei. Awal fia la lang. Lang ai ke moe pa ye ai. Tu ina awal chino. E va ai solo ai o mata, tu ina awal mata. Ma e fa lia malea ai to toso atu ai ama se fa fine ma tamaiti. Awal fia le larangi. Tala lea, Yohane. Amene. Fai mai lola io le tala juso le la fai la ngaka ir ka ko sa vali ka yo. O saules to ina fai a Yesu. O le ale tu la fono sili. Fai mai le tala Yesu. O le akoanga le o le mea. Ia e lofa i le lilo o tua malau loto atoa, malau manatu atoa, malau malosi atoa. Le akoanga langa. Ma e lofa i lesi kanaka. Along. O le tau tinonga fa tu masani lea Israel e ka o le shima. It's a conditions, a confession of traditions. O le shema tau te nome ono, fai upo e whae le lima. Israel ue wha longo mai au tau, o le lilo au tau, wa tua e toa tasi lava ia. Ia e alofa atu i le lilo, wa tua malou loto atoa, malou manatu atoa, malou malosi atoa. That's the Shema. Praise the Lord. Le la whauma. E au mai le tula fono le tua ia Israel. Na whawhewhea la mata. Israelue. O au na au mai au tau mai le polonga i ai kupito. That's the beginning of the law. Olea. Ia e alofa i le lilo wa tua malo loto atoa. Le melea. Aua. Now. Ka au fia mai le poin mulmuli lea. Ma whai uan kako savani. Ai se aia lai ona tāua le tala al tuspa ia le manatu le atu ia Israelu le melea ma le manatu mai o Yesu i ai tātou. Ai se le anga o le ki lea o le ola usustai i le. The love of God is the key to obedience. This is the motivation. Hallelujah. Fai mai leo le tua le tula whano. Ina ia aua nei whaia le Israelu se tua esa ilu mo le tua. Ina ia aua nei whaia se Israelu tā se tupua, ma tā puai e tuai le tua e ala le tupua le. Po se wha tusa o mei lungala lo nei, se tamaloa, po se awhawhin. Aua nei tau fuar swafo i ovalo o tua. O le tala atuspa i e le whale o tā ua tua. O le me ma whaia ina aua nei whaia le mele. Love the Lord with all your heart, all your mind, all your soul. A oina ave sele lofa male atua. Fai lo le atua ese. Love is the key to obedience. Lala le lofa mai o le tala Yesu le whainga fau. A fai tau te alo lofa mai a tau. Ioane sumar wha. Sumar le lima.
iau tau tausi mai iau polo inga. Whai upe lusu tasi, o se alofa ia te au, e tausi e ia o polo inga. O se le alofa ia te au, po se le o ia te ia le alofa ile tama, e le tausia e ia ana polo o inga. Lala leo le taua, o le tala leri, au e te alofa i le laurangi. Aisea, langa o le alofa i le laurangi, o le itale na i le atua. You love the world, you don't love God. Praise the Lord. Hallelujah. La lea lau toi foi mai le lau tala no foi atoi tama. O le mea lo fasili le te fai ai lo ainga. O lea, o lo lofa i le atua. The greatest gift is the love for God in your heart. Why? Lea ngai le fesiringi ai lo fai o le polo ainga i le tau singa o lo ainga. E le fesiringi ai lo ustai e te alofa i la wava. E le fesiringi ai lo alofa i lo ustai i le famai talatu spaia i le fainga o lo ainga. E le fesiringi ai lo ustai i le famai talatu spaia i le taita inga ma le fafoina o le fina ngalo o le atua. Because love motivates you to love your wife, love your children, and do every word that God says about the family. No love of God, then you become a lover of yourself. Le aise alo fai le atua, na fai leo tātou ma alofa e tātou. Ia vai mai laia. Ia te koe kosole kiki a whapere whalalea mo kingo Keriso. Ma fuanga na, o tātou le teimi leo tātou iei pau a leo le mea tau te talai. Wa tumo tātou loto i le alofa i le atua. Fai mane tala Yesu i o nauso. E ino le lalolangi a te autou o na lea. O lau tau stai mai atia. Ma lau tau whaleo le mele o whai atuai. Ma lau tau uai whai le melea. E ino ai le lalolangi. Nā le lalolangi. Le lalolangi le efu koe whai mai e whai oangi. Lenga whai kau koe. E ingo ai la tau o lau whaonga inga le sistema le i ate autou. They hate you. Ai whamai Yesu. Ai na la tau ino i atia. E whapena foi ona latou ino i ate oi. Le ala le whai upu ai le tangata lotu ua whaonga ina mamai le ia le sistema lea. I ate oi e tau tala i le fionga moni a le atu. They will hate us. Le ala lea ua le whai ngata ai le tālonga i le ia songa le tātou tutu. A le tala tuspa ia. Love enables us to obey. Tātou alofa i le atua. Tau te talai ma le fefefe. Tau te whaleo ai le upo le atua ma le fefefe. O le alofa le atua e alu ese e le fefe. O le fefe e mai le ia i tātou i le fefe o tangata. That's why we do. Le ala le po le ale whai o tāta maa. E te whai ale me le whamai le atua. Wai mahui ele ai. And sometimes you build your family within a surrounding of people that are used by the worldly system that goes against God. La lea, au whai atu ai. La whai aku lau kala lea au ngā mo ka kou ai singa au ngā mo mai ngale whafu. When you married, la whaparang mo lau kala. Your priority, you husband, is your new family. That's your priority, your family. You shall honor your parents till you die. Okay? You honor your parents till you die.
But your priority is your wife and your children. Tātou, e whailolo ainga, o lau whamua, o lau awa, ma lau whangau. Ai te ama i au tau mātua, se i hoa i nau tau whioti. O le ama na e tausi ai au tau mātua, ma waailele au tau mātua, i a whioti fia. Ua toso le anganu i whafole melea, o le whamua le ainga. Ma oi, ai ki ai le kamamar ki ngā. No. Ale tā ua foi o le awa o ina o tātou mātua, ua whai a ingo whanau, lea tau tene rofa wātas. Hard truth. Praise the Lord. Al tangata tau si matua, al tangata manuia. Al tangata tau si matua, al tangata manuia. Al tangata tau si matua, al tangata manuia. Ame se mo po mo Yesu. Ia whauma loa. Uma lor kako samat, uma hoi. Pai mai lo Yesu i le aso voilele. Ki a kongo sa makau nga pa ua u koe kume. Mai lo Yesu ki a kongo sa makau. Sau i. E te alofa mai atea. Ia whai lesi kako. Nei la. Or kala whakaikai a leo kei loa me lefe mai e kala whai launga. E leo ki a kongo o lo kei loa. Oi le foi pese. Oi le foi pese. Oi le whakau ilo kala. O kari e, kari mai, oi le whakau kara. Yeah, praise the Lord. Le ai masesi kala kuspa, ia a koa nga whai e Yesu peke lofa mai e kea. Le ai, only one. Ke ofo le le iloa, ke ofo le le makakua, only one. Peteru, e te alofa mai i ate au. Person to person. O mai Peteru, i o te alofa i ate, oe, lantala Yesu, whawhanga au tamai, mamoe. Kama, ke alofa i a Yesu. Kausile lei kamiki e laiki. Tausile lei kamiki e laiki. Whasoa le lei de lua venga le kausio kamiki. E leo lo wa aia kua ua, nga ngase fua lima o si meale, kausinga o nge kamai kiki, kua e lunga e paule ia le kausinga, a e ngofo a pise maa. Feed my lambs, the Lord says to Peter. Second time, Peter, do you love me? Pekelu, kama, pekelu. Te alofa mai a tau. Mai petelu. Che, ioe Yesu. Lantala Yesu. Leo o mamoe. Kama, te alofa a Yesu. Leo le lei le fale. O oe leo si tau langa o lo fale. Leo li kamaiki. Awa le fai le me paraki ai kamaiki. Leo le lei. Ngai sakia. Awa le fai whataita inga le hanga e le hanga i kamaiki moso wha ia i kamaiki. Third question. Pekeru ke lofa mai ke. Yesu. Whawhanga o mamoi. Oi tausia o mamoi. Whawhanga ta mai mamoi. Leo mamoi. Tausi mamoi o makua. Wha? Tama. Ya. Hey. Whaftai le atua molona angalelei. Well, Dad, o se langa ke le loa mai le lui le ma ke whikau ia so uma i lo mako a inga.
alu e fesili pe iai ase ainga e leo fekau iai bangilu I whapenga. All the women are the same. Mele ua ki whameo. A whai o luano nofo nei ma se whawhine talavau o le talavau e whapea e mao. Aua. A e toe liu ai mai la tu whapea se toe sue se siranga wai mao. E ke mau ararka ngaka whaunga, ai le ngaka inga e koe mau ai, aua e ma mau akili ai. Lale ki o me tātou, le alofa I le atua. Whatomu tātou I le alofa o le atua. Ia, tau siro ka koai. Tau siro ka koai. E ke la vai, e aka ianga mea ngai whaianga e isi kaimi. Ianga kala sei ngai whaianga e isi kaimi. Maa kala whaasala loko ngai whaianga e isi kaimi. Whai mai whaatasi o tau whawhine, Happy Father's Day. Happy Father's Day. Awe se popomo Yesu. Love the Lord. Today, you kako va ayen ko ki o le mele oingi. Wa ola fo vale le la lolang. Wa ola makau ki a fanga. Preach the word. But kako ve pes. Le lofo le tua io tato loto. Hallelujah. Love the Lord. So le leina fa uma. Fa fena ati ai le lofo le tua tato fale. Fa sanga le tua ma fai le temi ma le tua. Fa sanga le tua ma fai le temi ma le tua. Have a devotion ma le tua. Awa moe le kai awa misi kai ao fai se skai mirasa. Amen. Sanga ile tua, wala utemi male tua, tatalo ile tua. Hallelujah. Live silingia I foi lo fia ile. Ya tula mai tato fale. Tino Cariso, how's your love for the Lord? Walofa mai le tua ia te tatou. Mai paulo a o le lofa o le tua. Ua pulu nau I nai au. O te galue ma au auna. Te mavi ia le tua lo soifua. Tino Cariso, ekalesia, tatou o fai lotu. The love of the Lord. It's the key to obedience. Betai le tua. Hallelujah. Mo ini mai o mata. Mai mafofau le tua e tu sai mala na fionga le tau. Praise the Lord. Let's sing that song. ¡Ese sí la vía!
Valentino Keriso. O le tatou fia i le alofa o le atua, tau te le ngungu ai. Tau te whaleo ai. Tau te loto te tele ai. A tau te tau te tala atu ai. A tau te whina ai. Whina ngalo lo tātou atua. Ua na whoa i maile nganga pa i e whamalo si e tātou oma. Tātou Valentino Keriso o le ngungu. O le samaringa to i lalo. Atu tau te tala i le fionga le tua le tātou alofa le nai le tua mo le tātou alofa i le tātou ainga. Ta mātala noa i lau whanau i le upo le tua. Tō tātou ainga le upo le li. O le kalesia Yesu o le kalesia o le alofa o le tua. That's why the church will stand. Tō lama le loto Yesu. E le mawhai e whai tutoa se oli. Manu malo wai ile ai se mea tau fa fita i le o langa le nei na te fa solo mulia le loto o tumu i le lofa o le atu le ai se fa salanga le ai se toftofonga na te suia le tau tinonga a le fofonga o tumu i le lofa o le atu nothing. Die for the Lord. That's all Lord to tell him already. Now to level no it's talo ile to nei tae. Please pray. Talo te kata u malava. Ben fa feo na ia ina o ile fionga le to nei tae. Pray. Tamafa ftai a te o nei tae. Laia se sioi mātou e lei langona. Le moni o perfetanga o aso mātou ngata i. Le toi alo lofa i tangata i ate oele atua. O mātou vava ai atu i le tino mai. A lo polo inga i ate i mātou. Mātou alo lofa atu i ate oe o no oe na e mo i lofa mai. O le ki le o lo mato wola o sustai a te oi mea uma. Pa peia o na tuu mai a Israelu e. La mea ina i le Israelu mai le ifo i tupua. La mea ina mai ei matou le tua. Mai le i ai lau whanau i ka luenga le lolangi. Ma whao ai la matou tau tinonga. Te talo ko lu melo nganga po ie te mai fa malo sio mato loto. Ko le nganga po ie. A malo sio le foi tama. Yo mato aiga malo loto mo le nu. A malo sio le foi le o fai loto. Fa leo ma moe. Ai loto le lo fa oe. Dele. Talo ya che oile malu melo nganga po ia ina ye fa tumu matau muso suolo lo fa yo mato loto. Ave se ilo mato fefe tangata malato fe. Talo wa tomo mato fa nau tama. God, we pray that you give them a heart to hear, to receive your word. To tele tu pulanga u fa pena on fa o ma fa wina ile lo langi. Ma vea ai ma me whainga ruenga e te ia te oe. Au te talo i tūpulanga uma o whaolaina o lo i tutonu o lo e kalesia keusiano le tua whamalosia tūpulanga. Give them a voice. E whili mai langi le tua au tau au o lo lima i le toa. Ua ngana tūpulanga o le lalolangi i ala o le lalolangi ma mea e fia i e lalolangi. Te maa mato talo ia le ngungu tupulanga o lo fale. Ia le sa o tupulanga o le ainga o le tua. Ia alanga ma. Su ena le ufi o ma sa o ai. Mai le mana o e le tua. Ma fitai mo le yasu mo lo upu.
Amnuia le whalongo le tino keriso e o whalongo lo mai. Iwi ia o ele suafo Yesu. Tato amene fatasi. Awe se pati mo le ri. Ya tato lalo i lalo. Se i au o tato fua. Jehovah, there's no God like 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 Jehovah. Behold, he comes, riding on the clouds, shining like the sun. Trumpets call, lift your voice, it's the year of Jubilee. Out of Zion's hill, salvation comes. These are the days of Elijah, declaring the word of the Lord. And these are the days of your servants, Moses, righteousness being restored. And though these are days of the trials of heaven and darkness and sorrow, still we are the voice in the desert, crying, preparing the way of the Lord. Behold, he comes, riding on the clouds, shining like the sun. And the trumpets call, lift your voice, it's the year of Jubilee. Out of Zion's hill, salvation comes. Lift your voice, it's the year of Jubilee. Out of Zion's hill, salvation. Praise the Lord. The whakamon weird. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polu and 𝚟𝚒𝚍. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.